Dibrugarh District Weightlifting Association atum chepatir piponti pai ni phainko resir kepen chiti ni phai isi niplia pharman Ingdeng Phokebrahini Assam State Inter-District Weightlifting Championship Dibrugarh Multi-Purpose Indoor Stadium along padoponpo. Bangsolong Karbi Anglong Weightlifting Association atum penta kachepati dunji aphan kedamtang pai ni phai inko resir kep arni The Yellow Tree Cafe Restaurant along Karbi Anglong apartment kachepati dunji aphan KAWA atumpen jersey kangpu pon. Bangsolong Karbi Anglong Weightlifting Association Maipu Dhonsing Rongpi Kongchun Bang Steli Ningti District Sports Officer Relief Ronghang Karbi Anglong Tug of War Maipu Khorsing Teron Karbi Farmers Association Tingku Ingti atum arideng pen ingpu ponsi kachepati dunji atum aphan kepajerdun. Ingdeng Phokebrahini Assam State Inter-District Weightlifting Championship along Karbi Anglong Weightlifting Association pen Bangtrok chepate dunji. Lasolong Arluso Banghini lapen Pinso Bangpli an chepate dunji puta pachini pon. Non-nili Karbi Anglong Weightlifting Association President pen kaprekta All Assam Master Assessment on Secretary lo lapen ke All India Super Master Games Sports Federation along at the district Director Sports lo join secretary now Director Sports lo dasoti itu All India talason chepate do lapen Assam mungka itu Master Games ahin bentani kan bangta powerlifting, weightlifting, chepate do pening ta doiki tingdapo non Oktober cikloban ke Master Games badminton mangiti kusin itu pati lapen ke swimming pen yoga ke stapo sebegi lapen athletics pen powerlifting koito sitagor si itu yang ringdo na sinang tum mame jongsi 30 plus after coating itu tum Master Games no na pathurun ji prote nang tum kobaran eningon na penal tum pan pathu awar sai kenan tum han pon ko chini pachini ko Kachepati dunji aphan jersey kacharabdun along RK Enterprise The Yellow Tree Cafe Restaurant Tiger Tea Kasamepu Tuliram Ronghang atum nangcherap nangcheto dunlo puta KAWA Kongchun Bang Stelining Tipen nang pachini dun. Athe saru hutami pathu jongsi kai kita doer yo pran ban kai morning walk opportunity pen ekhonta dergonta claim churches ma claim bom putan del to avi asap kereng minuji lapen ke kaprek Assam to India nal utansel dal tum nim tawer non muning mia jiklota Taiwan along world Master Games ji Ladakh takar biang long pen bang di bang pos mana mathuri ji frang ta athletics long tan tu bang lo non ta pening bang sa komchet munit kum isum kita le tong le pine la stelin mata apa nang bang lo ta nang lo anang ta pine am to thai ma kadang tang te kyo itu te bon chita Assam pen pening ta eating player Taiwan lagi muning me chiklo ada pathu do Asonsi nantum kata tanah cerap di non itu long Master Games long apa itu tum kata atak ikom cat tum bagian non dan long weightlifting sisana along dengan tum tum orang sama long pathu long dan kan long anu nam pakai di bawah hingga aja pancan kan Lapu kachepati dunji Bangtrok atumpen Karbi Anglong aphan nongmi ke banji aphan bor ipon bek puputa kachepati dun atumpen ningjepon. News Report KTV News.